Here I am in Jakarta, in J-Town, like people say over here, and I'm on my way to a city about an hour and a half from Jakarta. Depends on traffic, as you can see behind me. And I'm here with Benny. Benny, so give me 5 abbreviations Indonesians are using. Indonesians are known to find an abbreviation for any word, but give me 5. Okay, first one is KBRI or KBRI. Yeah, it's Kedutaan Besar Republik Indonesia. So that's the Indonesian Embassy, KBRI. Okay, number 2. Yeah, it's Polri, Kepolisian Republik Indonesia. So that's basically the police department in Indonesia. And Timnas, Tim Nasional Indonesia. Here we go. Timnas, basically it's the second team of the Netherlands soccer team. Timnas, national team of Indonesia. And then what else is a famous And one? Indomie, Indonesia Mi. There you go. Us Indos know Indomie, the instant noodles. And the last one is Indonesia. There you go. Indonesia. And there are many other abbreviations. And then my abbreviation of the day will be Depok. That's right, we're going to Depok. Depok is a city, like I said, an hour and a half from Jakarta. So basically we're going to the western part of Jakarta. And that's the abbreviation for today. Depok. Let's go! And remember earlier today I said Depok is also an abbreviation. Depok stands for de eerste protestantse organisatie voor christenen. The first organization of Protestant Christians. Here we are. Yep. Kalau kita berbicara tentang Depok, ya, kita tidak bisa menghindar dari nama seseorang yang kita sebut adalah Cornelius Sastra. Kenapa? Kalau tanpa adanya Cornelius Sastra ini pada waktu itu yang membeli tanah Depok dan membangunnya, ya, belum tentu Depok menjadi terkenal seperti sekarang ini. Ya. Jadi Sastra itu dia bekerja di VOC sejak umur 17 tahun di Batavia, dan dia adalah orang yang cerdas, aktif. Kemudian oleh karena itu dia bekerja di VOC, dia punya karirnya itu meningkat dengan cepat sekali sampai yang terakhir dia menjadi orang yang keempat setelah gubernur jenderal di sini di VOC.
Nah, kenapa dia bangun Depok? Ketika dalam meniti karirnya, ya, Sastlen itu ketika ada pergantian dari Gubernur Jenderal Kamhus ke Van Outhoorn, ya, dia tidak cocok dengan Van Outhoorn. Tapi waktu dengan Kamhus itu ada seorang Kristen juga yang saleh, ya. Dia mempunyai visi dan misi tentang kaum pribumi itu adalah setara. Oleh karena itu di eranya Gubernur Jenderal Kamhus, VOC menerapkan politik etis. Tidak ada kerja paksa, tanam paksa, rodi. Pembelian hasil bumi itu, ya, harganya dinegosiasi. Dulu nggak bisa negosiasi, ya. Jadi tidak ditetapkan sepihak. Lalu ketika ganti dengan Van Outhoorn nggak mau. Dia menetapkan politik ekonomi merkantilisme, ya, bahwa kita harus memperoleh keuntungan dalam waktu yang singkat, memperoleh kejayaan. Jadi kita lah yang harus menentukan harga itu. Nah, karena tidak sesuai dengan iman yang dipercaya oleh Pak Sastlen kemudian mengundurkan diri dari VOC. Tapi Sastlen sudah mengetahui sekali seluk-beluk sistem perdagangan VOC. Oleh karena itu, ya, waktu dia mengundurkan diri, dia dapat hadiah pertama-tama ada tanah di Mampang, Depok. Itu waktu itu tahun 1695. Karena Depok ini mempunyai sarana transportasi di Sungai Ciliwung ke Batavia. Lalu Sastlen membeli tanah Depok. Jembatan tadi, ya? Ya, membeli tanah Depok, sehingga Mampang dan tanah Depok itu jadi satu. Dia beli tanah Depok, tapi pada waktu itu tanah Depok belum dibangun seperti sekarang ini, masih hutan belantara. Dia beli tanah dari siapa? Dari Lucas van der Meuler. Oke. Dari Lucas van der Meuler. Ya. Lucas van der Meuler beli tanah Depok ini dari pemerintah di Batavia pada dulu. Ya, Oke. Lucas van der Meuler kan seorang opsir dari Batavia. Ya. Dia beli tanah ini, kemudian Sastlen setelah itu membeli tanah di Pasanggerahan, sekarang Cinere, yang sekarang jadi satu. Itu ada kartnya, ya, tanah dia. Nah, dia kemudian mendatangkan 150 budak-budak yang dia beli di pasar budak di Bali. Di Bali juga tanah? Ya, dia beli budak-budak. Oke. Dari ya. Di pasar budak di Bali. Ya. 150 budak itu terdiri dari berbagai macam suku. Ada orang Bali sendiri, ada orang Jawa, ada orang Nusa Tenggara Timur, ada orang Sulawesi, orang Ambon, ya, dan satu orang Bengali. Nah, dia kemudian bawa ke Depok, ya, dan mereka membangun tanah Depok menjadi tanah pertanian dan perkebunan. Nah, itu yang dilakukan Sastlen. Kalau sekarang kan membangun tanah kita pakai bulldozer, ekskavator, ya. Waktu itu belum ada, harus orang ya, kuat. Nah, dari situ kemudian Sastlen berpikir, kalau Tuhan tahu saya nanti bagaimana? Mereka budak-budak itu tidak memiliki peradaban, tidak tahu baca tulis. Nah, karena itu dia tugaskan 2 orang budaknya yang pandai baca tulis, yaitu Baprima van Bali dan Karangasem van Bali. Mereka ditugaskan untuk mengajar baca tulis 150 budak-budak ini
sepulang mereka kerja, habis istirahat, kemudian jam 4 sore mereka diajar baca tulis. Tempatnya sekarang menjadi gereja Immanuel di sebelah sana. Itu gereja nomor 1 paling tua di Depok. Itu gedungnya Pak Ustaz? Iya, Gereja itu. Kemudian media bacanya waktu itu susah. Nggak ada cellphone, nggak ada. Ya. Jadi media baca yang paling mudah ditemukan pada itu adalah Bible. Kenapa? Para bangsa Eropa ketika membangun koloni di sebelah selatan Katulistiwa mempunyai motto ya, gold, glory, and gospel. Ya. Gospel itu mereka menggunakan Injil. Jadi dengan media baca Bible itu ya, lama-kelamaan 150 budak itu tahu isi Bible. Kemudian mereka minta diri dibaptis. Yang nomor 1 minta diri dibaptis ada Baprima. Baprima kan bukan orang Kristen, orang Bali dia. Dia dibaptis, kemudian seorang asam dibaptis, dan kemudian nggak dibaptis. Itu sebabnya orang Depok itu menjadi orang Kristen. Nah, Baptized. ya. Bukan turunan Indo Belanda, cuma oke. Terima kasih banyak. Jelas sekarang. Beautiful story from Oom. It's in Indonesian, but as usual we put English subtitles underneath. Now we're going into my language, Dutch. Another additional story towards the word Depok Blanda of Nederlandse Depoker. Tante, aan u het woord. Dank u. Er is namelijk een naam dat altijd gegeven wordt aan Depokkers en dat is Blanda Depok. Maar daar is geen stukje Nederlands of Hollands bloed in ze. Maar dat komt alleen maar vanwege de taal die ze toen spraken. Want als we bijvoorbeeld in de trein stapten, dan waren de Depokkers, die hadden altijd de Nederlandse taal bezig. Terwijl de andere passagiers die helemaal uit Bogor kwamen, die spraken alleen maar Indonesisch. Dus zodoende konden de andere mensen hun niet verstaan, want ze zeggen iedere keer, oh, het is maar de Depok. Dus eigenlijk niet doordat ze eigenlijk Hollands bloed in zich hebben, maar het komt alleen maar omdat ze de taal bezig zijn vanwege de omgang hier. Ze hebben dus de Bijbel als media meegekregen voor het schrijven en lezen enzovoort. Dus vandaar dat ze dus ook redelijk goed Nederlands kennen. Zelfs tot in mijn tijd was het ongeveer, toen ik hier in Depok kwam, was het nog altijd de Tukang Beca. Die kwamen altijd met hun beca voor het station om te wachten op passagiers. En zodra als ze toch iemand zien met een blanke huid, dan zeggen ze altijd, daar moet u naartoe. In het Nederlands, iedereen die denkt van hoe kan dat? Zelfs de Tukang Beca? Ja, zelfs de Tukang Beca die spreekt het nog. Ja, maar dat komt alleen maar vanwege de omgang die ze toen hadden. Dus mag ik u vragen dan? Dus laten we spreken, de Depokkers die hier voor de Japanse tijd, jaren 30 bijvoorbeeld. Hè? Dus het was een privilege voor, voor de inlandse bevolking die Nederlands konden spreken. Moest je van adel zijn? Of mocht je dan naar een Nederlandse school gaan dan eigenlijk? Dus de Nederlandse inlandse school was het, hè? Een Europese school. Europese school. Of als je dus in Depok woonde, was je sowieso al geprivileged om Nederlands te spreken, omdat je ook via je ouders destijds ook al... Was Depok dan ook meestal, of was Depok te vergelijken met Menteng in Jakarta, een meer upscale buurt tegenover wat Oom net zegt op Chinere of de aangrenzende plaatsen? Want in Bogor sprak ook niet iedereen Nederlands. Hè? Het was gewoon puur het feit dat de Depokkers van opa en oma al de gelegenheid hadden om de Bijbel te leren lezen en te begrijpen. Zelfs tot het toekwam met je. Dat is heel mooi, ja. Dus daar komt de naam Blanda Depok. Maar dus in feite hebben ze dus helemaal geen Hollands bloed. Maar het komt alleen maar doordat zij namelijk opgeleid zijn in het Nederlands. En ook de omgang onderling. En de mensen die dus eigenlijk
een beetje graduated zijn. Ik bedoel, een beetje Opleiding, opleiding, konden toen naar de Europese lagere school, dat is nu in het afgekort ERS. Daar dus voor mensen, voor de Nederlandse kinderen natuurlijk, maar ook voor de mensen die de gezamenlijke rechten hebben als de Nederlanders. Ja. Die konden dus wel op de school komen. Maar zodra als er toch mensen zijn die buiten de school nog werkzaam of werk kunnen krijgen in Jakarta, dan hadden zij altijd de voorkeur om aangenomen te worden vanwege de taal. De anderen die spraken geen Nederlands, terwijl in die tijd waren natuurlijk allemaal Hollandse bedrijven en zo. Dus vandaar dus dat de Depokkers altijd een hele goede job hadden in Jakarta, die zij dus, waar zij dus naar Jakarta gaan met de trein. Ja. En altijd een eigen kring hebben vanwege de taal, met het gevolg dat de anderen die het niet kunnen verstaan, die hebben dus gezegd dat het is belangrijk. Maar we hebben een streepje voor hoor. Ja. Vanwege de Nederlandse taal. Ja. En zodoende konden de vele Depokkers die hadden een hele goede positie hebben. Enzovoort. En altijd gebaseerd heel netjes, weet je wel. Dus dat gaf natuurlijk ook een hele Status natuurlijk hoor. Ja. U bent geboren voor Japanse tijd net in 1940. Hoe heeft u de Persiap hier meegemaakt en wat is er daarna met u gebeurd en uw familie? Nou, toen in de Persiap-tijd woonde ik dus niet in Depok, maar ik woonde dus in Bandung. Maar mijn moeder als Hollandse, die had dus als Een echte blanke. Je moeder was een echte blanke, ja. En die was verpleegster geweest bij een dokter toen. En dus had ze dus al die medische raadgevingen enzovoort meegekregen. En zodoende ging ze dus altijd kampong in, kampong uit om de zieken te verplegen enzovoort. En dat was natuurlijk voor ons een pluspunt. Want toen de Persiaptijd aanbrak, toen kwamen de mensen die kwamen dus met speren enzovoort kwamen ons uit het huis halen. En met hele harde woorden werden wij eigenlijk naar het kamp toegeleid. Ja. We dachten, oh god, ons einde is gekomen. Ja. Maar toen wij voor het kamp waren, toen zei de hoe heet het? De kantoorkampong, de kantoor van de die groep, die zei toen, mevrouw, wij moesten namelijk zo hard spreken vanwege, anders zou u misschien worden gelyncht. Maar doordat u zoveel gedaan heeft voor ons in de campus, hebben wij namelijk het voornemen gehad om u veilig hier naartoe te brengen. Dus dat ze ons eigenlijk hard hadden aangepakt toen, dat was eigenlijk alleen een move, zodat wij toch tot het kamp werden gebracht en zodoende veilig kunnen aanleggen en verder ons leven kunnen hebben. Uw moeder hè, destijds, hè? Ja. Was u destijds ook met uw moeder dan, die dus verpleegster of die... Nee, toen was ik nog klein, ik was 4 tot 5 jaar. Ja, dus uw moeder is in principe gered door andere activiteiten. Ja. En pap was toen werkzaam geweest bij een Engelse firma. Dus ook dat moesten ze niet, dus vanwege moesten wij allemaal worden gelyncht, maar wij werden dus eigenlijk geholpen. Gered, ja. Dus om heel duidelijk te zijn voor de mensen die kijken, die uw familie gered hebben, wie waren dat? Dat waren alle Pemuda's, Pemuda's. Ja. So see, each story in history, I repeat, each story in history has two sides, okay? Therefore, I'm trying to get the other side. Tante just said it, okay? Her mom and her dad, her mom was a Dutch lady, she was a nurse. Her dad was an Ambonese, basically a local. They got rescued by Pemuda's. Why? Because her mom was always taking care of all the native people. With all respect, for those who didn't survive, and Oom is going to tell his story about the Depokkers who stayed in their house here in Depok, what happened to them? That's again the other side of the Persiap in Depok. Om, tadi kita dengar Tante bicara gimana hidup di dalam Persiap. Sekarang
saya mau tahu keluarga Om waktu bersiap tinggal di Depok gimana? Oke. Waktu bersiap, ya, papa sama mama, kemudian dengan 4 kakak yang tertua itu, ya, mereka di rumah. Pada suatu hari di bulan Oktober 1945, mama cerita ketika mereka lagi tidur, Depok sepi, tiba-tiba ada teriakan bersiap, bersiap, kemudian serbu, semua jangan kabur, pintu rumah digedor, ya. Kemudian ya semua dalam ketakutan. Papa, mama, dan sama 4 anaknya kakak yang tertua itu, mereka kemudian melarikan diri. Mereka sembunyi. Karena waktu itu Depok ini tidak seperti sekarang, ya. Masing-masing rumah itu punya halaman yang luas, di belakang ada banyak pohon-pohon tanaman, mereka sembunyi. Rumahnya dirampok. Lalu dulu Depok seperti Menteng, rumah besar, taman besar, Ya, bagus ya. daripada yang kampung atau Ya. Oke. Ya. Jadi setelah dirampok itu, mama, papa nggak berani masuk rumah. Mereka tunggu sampai pagi, terang baru mereka ke rumah, udah habis. Ya, tapi mereka harus hidup kan. Kemudian mama masak buat keluarga. Sore-sore kemudian sebelum siang mereka melarikan diri sembunyi. Waktu itu ada di Depok dekat rumah itu ada lembah, ya. Mereka sembunyi di situ sampai menjelang malam baru balik lagi ke rumah. Kita tidur di rumah, mama masak buat pagi-pagi itu kembali lagi. 4 hari, ya, mereka pergi kembali, pada akhirnya tangkap Ibu sama kakak. papa, mama sama 4 anaknya. Papa ditangkap, dilucutin, dibuka baju semua, hanya pakai Sama dalam. yang dalam. Lalu digiring ke stasiun Depok. Masih ada di sini sekarang ya? Ya, Ya. ya, mereka digiring ke stasiun Depok semua. Ya. Bapak-bapak, orang lelaki dewasa semua bawa ke sana. Dan itu dalam perjalanan, ya, ada yang dipukul, ada yang dipecut, ya. Dan sampai di stasiun Depok malah ada Sudira itu yang dipenggal. Lalu mereka dibawa ke Bogor, masukin di penjara Klegang di Bogor. Lalu mama dan 4 kakak tertua saya itu mereka ditawan di Kementerian, ya, di Kementerian. Mereka semua ditawan, wanita sama anak-anak ditawan. Mama cerita 4 hari, ya, 4 malam 5 hari mereka ada di sana, tidak dikasih makan, ya, tidak dikasih minum, sampai-sampai, ya, untuk minum, ya, itu tupis, ya, diendapkan, ya, ke bagian atasnya itu baru pakai buat minum dan tidak dikasih makan. Sampai hari kelima dalam situasi yang seperti itu, mama lihat dari jendela, karena Kementerian itu ada jendela seperti ini, sudah disiapkan bensin untuk dibakar hidup-hidup. Wah, semua sangat ketakutan. Tapi
puji Tuhan, ketika mereka dalam keadaan takut itu, tiba-tiba datang tentara sekutu dari Inggris ya, masuk. Ya, tentara sekutu dapat informasi dari Fabricius. Ya. Fabricius seorang wartawan BBC, ketika dapat informasi bahwa di Depok ada tawanan wanita dan anak-anak mau dibakar hidup, dia kemudian call dengan alat komunikasi yang bawa kepada tentara sekutu untuk jangan langsung ke Bogor tapi masuk ke Depok. Ya. Kita masuk, begitu baru mau disulut sudah ada tembakan antara pemuda sama tentara Inggris. Mereka melarikan diri, kabur, terus dikejar sampai di daerah Bedahan situ namanya itu. Sampai di sana? Ya. Dikejar, kan di sana terjadi pertempuran yang cukup hebat dan pihak pemuda banyak yang korban. Kemudian ini muda sama 4 kakak saya berdua itu dibawa ke Bogor dengan truk tentara Inggris. Ya. Mereka kemudian masuk ke tempat pengungsian, dikawal oleh tentara Inggris. Dan tentara Inggris sama tentara India juga. Ya. Fighting Cock, Gurkha betul ya. Ya. Itu papi saya juga di sana. Waktu tahun 45, Oktober, November kan? Ya. Oktober 45. Jadi, nah, waktu keluarga Om diantar ke Bogor, rumah Om gimana? Nah, 1 tahun 46, oke? Rumah Om masih ada atau dibongkar atau gimana? Om bisa pulang ke rumah atau udah diambil sama orang lain? Coba. Rumahnya masih ada, cuma dalam keadaan kosong karena dirampok. Ya. Ya. Wow, this was such a beautiful gathering together with Om Boy and Tante Thea and the history of the Depokers. Very interesting, huh? Yeah, this was, and now we're going to the church next door. And then, yeah, call it a day here in Depok. So back at the school we were talking about what happened with the properties from the Indo-Blandas and the Dutch who basically ran for their lives during the Bersiap. They left all their belongings and properties behind. Now behind me is one of those properties that was left behind by a Dutch family. Right now we cannot go inside because they're doing a film production, but at least you see the typical colonial house and structure, and now we cannot see, but usually, no, always there is a front room, and that front room in the house has a meaning. So, Om Boy, ya. Ini, nah, rumah belakang kita itu rumah Belanda, Hindia Belanda kolonial, kan? Selalu ada kamar kecil di depan. Ya. Buat apa itu?
Dan mereka pengen tahu kenapa ada rumah kecil selalu di depan rumah itu. Ya, dulu transportasi di Depok sangat sulit, hanya mengandalkan Sungai Ciliwung. Ya. Karena itu kalau ada tamu yang bertamu, kemudian mereka tidak ada transportasi ke Batavia maupun kereta, ya, terakhir, maka mereka harus menginap. Oleh karena itu di setiap rumah yang dibangun pada era kolonial, ya di Depok maupun Jakarta, kamar yang paling depan itu adalah kamar untuk tamu menginap. Nah itu ya. Dan rumah ini juga tadi Mike sampaikan bahwa rumah ini adalah peninggalan orang Belanda yang karena pada waktu itu kosong, ditempati oleh kepala kepolisian Depok namanya Pak Sardimun. Tapi Pak Sardimun menempatinya itu dengan seizin pemerintah. Dia mendapat surat izin penghunian atau dalam bahasa Belandanya VB, ya. Nah, VB. Nah, VB itu apabila dihuni lebih dari 10 tahun dan tidak ada gugatan, maka bisa menjadi hak milik secara hukum. Nah, itu sedikit riwayat mengenai rumah ini. Ya. Jullie weten ook over de geschiedenis van Depok dat er ooit een tijd was, ik weet niet wanneer het was, maar ik heb al ergens gelezen, dat er iemand in Depok de Depokkers wil eren. En dat toen eigenlijk verboden werd, omdat het de mensen terug doet denken aan de koloniale tijd. Tante, wat weet u daarvan? Dat is een monument. Het monument werd namelijk opgezet toen Depok 200 jaar was. Hadden de Depokkers dat opgezet. En in de jaren 1914, hè? Ja, 1914 was de eerste. 300 jaar, dat is dus 2014. 2014 was het dus 300 jaar, hè? Ja. 2014. Maar omdat dat namelijk helemaal tot aan de grond is gelegd, hadden wij dat weer willen opbouwen. Maar daarvoor hadden wij dus een bouwvergunning nodig van de plaatselijke gemeente. Ik zat toen in de commissie en toen had ik dus een verzoekschrift ingediend voor een vergunning daarvoor. We kregen maar geen antwoord daarop en we bleven maar bellen en we bleven maar schrijven tot uiteindelijk wij telefonisch een bericht kregen van, nou komen jullie dan maar morgen om 8 uur. En morgen was dus een zaterdag. Toen zeiden de anderen, het is allemaal flauwekul, want zaterdag is geen werkdag. Ik zeg nee, dat is ons doorgegeven dat we moeten komen, dus dan komen we om die tijd. Dus we kwamen daar om voor 8 natuurlijk en we bleven wachten. Maar de personen in kwestie die kwamen pas om 11:30. But never mind, we hebben dus in elk geval contact. Maar toen zij binnenkwamen, toen waren ze zo arrogant om te zeggen van, wat doen jullie hier? Ik zeg nou, we komen hier namelijk vragen, wij zitten hier namelijk op uitnodiging van u. En nou willen wij van u vragen van, wat kunnen we voor u doen of wat kunt u voor ons doen? Dus ik zei, ja, het gaat zeker om dat monument. Ik zei, ja, zeg tegen hem. Ik zei, daar geven wij namelijk geen vergunning voor. Waarom dan? Zeg ik tegen hem. Ja, het komt namelijk omdat de opschriften aan wederzijdse kanten, dat staan allemaal in het Nederlands. En ze doen allemaal denken aan de koloniale tijd enzovoort enzovoort. Ik zeg wel, als u daar bezwaar tegen heeft, dan kan ik dat voor u vertalen in het Indonesisch. En trouwens, daar staat iets anders in. Ja, hij was een beetje beduusd en uiteindelijk zegt hij, het is en blijft, jullie krijgen geen vergunning. Waarom dan? Zeg ik tegen hem. Ja, omdat het toch wel gaat om het christendom. Ik zeg, hoezo? Want aan één zijde staat namelijk dat in de komende tijd zal hier te Depok een fraaie christengemeente groeien. Toen had ik dat in het Indonesisch vertaald. En toen zei hij, het is en blijft, nee,
Oké, en wij bleven natuurlijk berusten. Tuurlijk. Ja. En toen zei hij, nou, zonder afscheid te nemen, toen verliet hij gewoon de ontmoeting en daar stonden wij. Geen antwoord? Of Geen wil je- antwoord, maar ja, hij liet ons daar staan echt als we werden helemaal niet gewaardeerd. En toen kregen we 's avonds namelijk een berichtje van, oh nee, toen zei hij nog tegen mij, weten jullie wel dat jullie brief namelijk al in handen is van de FPI. van de FPI, dat zijn de islamitische jongeren. Ik zeg wel meneer, ik heb altijd kantoorleven heb ik geleid. Ik zeg daar komt niets van in. Ik zeg, wij hebben namelijk een verzoekschrift ingediend aan de burgemeester met een kopie aan u als afdelingshoofd en een kopie voor ons archief. En verder hebben wij helemaal geen bemoeienis met iedereen, wie dan ook. Ja. En het is voor ons een vraag van hoe komen deze islamitische jongeren en die brief, dat is voor ons, daar kunnen we niet op antwoorden. In elk geval, als je dat dan maar weet. Goed, de avond daarop, we waren natuurlijk bewust, maar de avond daarop kregen we namelijk te horen dat dit gebouw namelijk zal worden, hoe heet dat? Geveild of verkocht? Ja, nee, niet gevat, dat de islamitische jongeren, die zouden dit eigenlijk, Een kantoorpoesdag gingen maken of? die zouden dat willen verwoesten. Oké. Ja? En dat kwam allemaal op de televisie, ik bedoel dat bericht. En toen kregen wij die nieuwsticker, die kwam, de gouverneur van West-Java die las dat. En toen heeft hij meteen de burgemeester hier gebeld om te zeggen van, hé, wat is er gaande daar in Depok? En ophouden daarmee, zegt hij. Nou, en geef een ogenblik, alles ging weer rustig is aan, maar toch waren wij een gewaarschuwd man telt voor twee. Ja. En niet lang daarna kregen we weer een sympathiek telefoontje van, wij willen namelijk komen, kunt u ons ontvangen? En dat was notabene die meneer die ons heeft ontvangen, weet je wel? Ja. En toen kwam hij om zijn excuses aan te bieden, want het was in opdracht van de gouverneur in West-Java. Dus. Maar het is en blijft, wij mochten wel dat monument oprichten, maar nog steeds niet tot en met dusver geen opschriften. En daar zijn wij nu weer mee bezig. Dus dat monument, ja. is dat? Ja. Dat monument dat daar in de kast staat, dat is dat monument dat voor het vervallen pand staat. Ja. Maar dat is niet het originele, dat is hetgeen wat ja. Dus nu mag het wel komen, maar zonder de afschriften. Wat voor ons, voor 30 jaar belangrijk is natuurlijk. Ja. Niet alleen voor de Depokkers, maar het gaat natuurlijk ook voor de geschiedenis. Ja. Ja. Maar wij hopen dat in de toekomst, we hadden gisteren een heel mooi gesprek gehad met de aanstaande burgemeester. Van Depok, hè? Ja, en die gaf al zijn toestemming hiervoor. Want hij zegt, geschiedenis is en blijft geschiedenis. Kan je niet onder de mat schuiven. Ja. Klopt, ja. Ja. Did you hear that? History cannot be swept under the table or under the mat. Geschiedenis kan je nooit, maar ook nooit doen verdwijnen. Unfortunately, history is there and the bad things that happen or whatever, you know, is there. It's part of history. You cannot change history. That's the thing. And that's what the mayor said to Tante. Geschiedenis kan je niet herschrijven. En dat is gedeeltelijk, nee, dat is part van de geschiedenis van Depok. Leeft die misselijke man nog die u destijds? Ja. Gisteren hadden we nog een ja. Want hij zei, de aanstaande burgemeester die vroeg namelijk, wie was die man? En toen zei er één, dat is meneer A. Goed. Oh ja, maar die is intussen overleden, zei ik tegen hem. Ik zei nee, helemaal niet. Hij zit namelijk weer in het gemeentebestuur enzovoort. En toen gaven wij dus de nieuwe aanstaande burgemeester, gaven wij dus een hint. En toen zei ik, oh. Dus dat is hij voor weet hem. Ook wel, ja. Ja. Dus hij weet er niet van. Maar die gouverneur die destijds hem tegen u excuus heeft laten, deed hij ook nog? Ja. Ook nog? Ja. Maar al gepensioneerd? Ja. Mooi. Ja. Maar we blijven strijden. Ja. Nou, ik hoop echt dat dit, mag doorgaan voor u. Ja. Dat is het enige wat wij nu kunnen doen als oudjes hier. Ja. Ja, om dat nog te kunnen achterlaten voor de aanstaande, hoe heet dat? Is de nieuwe generatie Depokkers, hebben zij interesse in de Depoks geschiedenis of is het van,
tempo dulu biarin aja, of is it toch masih ada? Masih. Ada ya? Yang anak muda yang yang masih punya interest yang gimana orang tua dulu ini? masih Atau punya interest jarang kan? Jarang. Heel erg weinig. jammer. Dat is niet de originele steen, hè? Ini asli. Nee. Dat is daarbij misschien geen goede. Itu sama gekregen, ja. Keren ya. So right now we're standing in front of a building dated around 1800, right? Ja. And during the Dutch East Indies, waktu Hindia Belanda, wat was dit? Dat is gemeentehuis. City Hall. Back, City Hall. yeah. So before the Japanese occupation, this was a city hall. Okay. Zaman bersiap, ini adalah tempat penahanan tawanan-tawanan orang-orang Depok ditawan di sini. Gedung ini. Ya, di gedung ini ditawan di sini dan selama 5 hari. Pada hari kelima ketika mereka mau dibakar hidup, mereka diselamatkan oleh tentara Inggris yang diinformasikan oleh wartawan BBC Fabricius. Oke. Nah, habis itu bersiap udah tahun 50-an ini jadi kantor polisi. Ya, kantor polisi. Habis itu langsung ke rumah sakit lagi. Dan klinik. Yes, is het Dus na de bersiap rent het een politiekantoor. vandaar of polykliniek. Vandaar dat wij dus een polykliniek hebben opgebouwd. Enkel alleen eigenlijk meer voor longpatiënten. Ja. En daar is het dan uitgebreid tot een ziekenhuis. Duidelijk, ja. En dat stand op dat monument, dat was dat er een opspraak kwam, Ja. mocht het niet openbaren met de tekst in die inbouw in Nederland, omdat het aan de koloniale tijd deed denken. Ja. En nu met de opkomst van de nieuwe burgemeester, die heeft daar wel begrip voor en die wil dat dan toch weer doorvoeren. Dus niet alleen maar vanwege de herinneringen aan de Nederlandse tijd, maar het gaat namelijk ook om het geloof. Het geloof, het christendom. Het christendom. Ja. En dan gaat dit dan ook weer opnieuw gerestaureerd worden, denk je dat? Willen we heel erg graag, maar daarvoor hebben we dus Fondsen nodig. ja, There we go. So those two last of the Mohicans are trying to keep this piece of history alive in Depok. Therefore, they're negotiating with the mayor, and that monument over there will get its place with the text and Dutch, and all this property will be restored. de gelegenheid om te kiezen of we hier willen blijven of naar Nederland te komen. Dat is namelijk dat is de vraag van de Nederlandse regering toen. Er zijn dus velen die dus een trauma hadden, die denken dat ik liever naar Nederland ga en heb ik een rustig leven. Dus daardoor zijn ze dus naar Nederland gekomen. Dus in feite zijn wij hier helemaal niet weggejaagd, maar het is ons namelijk aangeboden door de Nederlandse regering toen. In het geval van de familie Boyloen was het een heel ander geval. Zij kregen dus de keuze om hier te blijven of te gaan. Een gedeelte van de familie, waar notabene vader, moeder en kinderen één geheel zijn, die kregen namelijk dus ook precies deze aanbieding. Een gedeelte die kreeg wel de gelegenheid om terug te gaan, maar zoals zijn moeder en anderen, die kregen namelijk geen visum om naar Nederland te gaan. Dus dat is voor ons ook een vraag. Waarom eigenlijk dat verschil? Ja. Ja, het wordt jou aangeboden, nou willen we gaan, maar nou is alleen maar een gedeelte van de familie die heeft namelijk deze aanbieding, van deze aanbieding kunnen genieten, terwijl de anderen, die moesten hier blijven. Zij hadden dus als reden dat zijn moeder die moet hier blijven omdat zij namelijk grote panden hier heeft. Maar dat werd ons toen niet verteld van, je kunt het krijgen indien enzovoort. Ja. Die voorwaarden. Dus het werd hun helemaal niet voorgesteld. Dus deze familie is eigenlijk gepisagd, van elkaar, gescheiden. Gescheiden, ja. Gescheiden door enkel
wil weer zijn reglementen. Ja, En dat vind ik eigenlijk ook niet juist. is zeker eerlijk. Of we gaan samen uit, samen thuis. Samen thuis. Ja. Zo, daar is het levende bewijs. Verstand hoor. En ja, ik hoop dat wij met deze bijdrage toch wel een beetje duidelijkheid hebben kunnen geven wat een Blanda Depok is of wat de geschiedenis is van het mooie plaatsje Depok. Depok is Jakarta Selatan, West. Selatan, ya. Ja, Selatan. Zuid. Zuid. Ya, Om, bisa bicara. Waktu diperiksa, Om diantar ke Bogor sama keluarga. Rumah Om di Depok dan rumah-rumah dari orang Indo Belanda. Orang Indo Belanda diusir, harus pulang ke Belanda. Nah, itu rumah gimana? Siapa yang ambil atau beli atau itu dijual? Atau gimana? Ya, rumah kita yang kosong waktu kita pengungsian di Bogor, waktu orang Depok baru kembali ke Depok itu setelah 3 tahun di Bogor. 1948 baru boleh berangsur-angsur kembali ke Depok, Depok sudah aman. Nah, kita pulang ke Depok, ya udah kosong. Tapi rumah tetap masih ada. Rumah masih ada, ya. Masih ada, cuma kosong. Ya. Kemudian, ya orang Depok mulai hidup dari nol, dari nol. Nah, sehingga ya tentu bertanam lagi, tani lagi, gitu. Kemudian cari pekerjaan lagi, ya. Sehingga lama-lama, ya barangkali 10 tahun baru kita hidup normal, ya. Normal seperti semula, ya. Lalu mengenai rumah orang-orang Belanda yang tinggal kosong, ya. Karena mereka tidak memiliki ahli waris di sini. Tapi kalau yang Indo berarti ada mamanya orang Belanda, papanya orang kita. Ya. Nah, itu rumahnya yang itu mereka berikan kepada orang Depok yang masih tinggal, kakaknya atau adiknya, gitu. Nah, lalu ada yang sama sekali yang benar-benar orang Belanda yang seluruh keluarganya ke Holland, rumahnya masih ada. Orang Depok nggak berani masuk tinggal di rumah itu karena trauma yang peristiwa Persiap, ya, trauma. Nah, sekarang lama kosong. Kemudian ya saya ambil contoh, misalnya ada di sini Jalan Pemuda ada rumah yang besar. Ya, saya bilang itu di Old House in Jalan Pemuda. Masih ada? Masih ada. Oke. Masih ada. Nanti Di dalam Depok ya? Ya, nanti kita bisa jalan ke sana ya. Ya. Ambil. Nah itu ditinggal oleh kepala polisi di Depok. Dari Depok. Di Depok. Dia tinggal di situ. Kemudian karena statusnya menjadi rumah negara, tanah negara, maka dia mengajukan surat izin penghunian. Dulu namanya VB, ya. Dulu namanya VB ya. Jadi dia minta VB dapat dari pemerintah Kabupaten Bogor. Dia tinggal di sana. Setelah 20 tahun, ya, karena tidak ada yang tuntutan rumah itu, dia bisa mengajukan hak milik. Nah, kemudian ya dia ajukan hak milik itu menjadi hak milik kepala polisi namanya Bapak Sarlimun, sekarang keluarga yang tinggal. Dia beruntung dapat rumah yang besar dengan halaman luas yang besar ribuan meter persegi. Ya. Itu salah satu contoh. Contoh yang lain lagi, di ujung Jalan Pemuda ini juga ada rumah yang ditinggalkan oleh pemiliknya, ya. Karena memang
tidak ada ahli warisnya, ya. Dan undang-undang di Indonesia mengatakan warga negara asing tidak memiliki hak milik. Jadi itu kemudian dipakai oleh pemerintah untuk pusat kesehatan masyarakat. What is that kan? Klinik ya. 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 Yang di sini. Ya, Apa nih? Sekarang kosong dan lagi ada pagar di depan, nggak boleh masuk itu, klinik Oh itu. nee, dat is Nee, nee. namelijk Nee. een bestuursgebouw. Oh, Nah, ya. Ada di sebelah sana lagi Ya. pasti untuk itu. Nanti saya kasih tunjuknya. Nah, bisa itu. Lalu ada satu lagi yang sekarang jadi kantor kecamatan Pancoran Mas. Itu juga itu rumah besar, tanahnya luas. Itu ditinggal sama pemiliknya orang Belanda. Dia juga nggak punya pewaris di sini. ya, Itu akhirnya diambil oleh pemerintah. ya. So overheid heeft het Ya, genomen. ya. Oke. Seperti itu. So, waktu itu tempo dulu orang Depok asli orang Indonesia Indonesia. dan pernah ada Indo Belanda di sini dan bule Belanda waktu bersiap mereka diusir ke Belanda karena sekarang ada banyak komunitas di Belanda Depok, komunitas Depok. Makanya lahir di sini dulu habis bersiap ke Belanda. Terima kasih Om. Sekarang jelas kita. Depok has a beautiful history that goes back in the Dutch East Indies era, and we need your help. This wonderful gentleman and this wonderful lady, they do everything. These are the last of the Mohicans. Basically, if they're gone, there is nothing about the history of Depok. Therefore, we need your help. We're trying to get a monument over here in Depok. We're going to the place, and that needs your help. We need to have lots of gifts so that we can establish this beautiful monument to honor the history of Depok. Thank you.